Үтүө күнүнэн! Үтүө үгэстэр пуондата Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэлэриттэн уонна Национальнай библиотека өйөөһүнүнэн Центр детского чтения өйөөһүнүнэн үйэлэри кэлбит үтүө үгэстэн проекпытын салҕыыбыт. Үтүө күнүнэн, күндүстээччилэр! Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Никита Янитов 2919 сыллаахха буолбут Олоҥхо ыһыаҕын Гран-при хаһаайына. Кини бүгүн хабыр кирсиилээх Хабытта Бэргэн диэн Никифоров Кирилл Николаевич Никонович олоҥхотуттан быһа тардан толорбут. Биир дойдулааҕым Кирилл Николаевич Никифоров Көкөчөөн хабыс илэ хабытта билген олоҥхоттон быһа тардыы. Бу олоҥхом быһа тардан ааҕар тугун кэрчигин буллаҕына ухатыттар икки бэйэлэр күөн көссүүлэрэ буолар. Доҕоттор. Хабыр кисиилээх, хабыр тэбэргэн, уот куллубай олуҥургу өттүн булан хабыр таас хайаҕа олоро түстэ да, матааннаах мөҥүөннээх арҕаа артык диэки хайыһан көрдө, абааһы уола, илиэһэй уола илэ бэйэттэн, сороҕо ураһа саҕа аал уоту оттунан аҕыс киһини атаҕыттан, сэттэ киһини сиһиттэн, үөлэн буһаран аһыы-сии олорон көрөн биһиги киһибит хаана-сиинэ алдьанна, торҕо күөнүнэн тоҕо өннөн тиийэн ый ыһыаҕа күн көтөн ытынна. Уонна сыл диэн тойуктаах буолар да эбитэ Кэпсэтиибитин салгыыбыт. Никита уһуйуллубутун туһунан кэпсээтэ, үс саастааҕыттан кини олоҥхону сэргээн барбыт. Онтон онтукайгын сайыннаран өссө ханна үөрэнэр? Оттон көстөөччүлэрбэр, истээччилэрбэр өссө аламай күн сылынан буолуохтун, сүрэхтэрэ буолуо, бэйэм Үһээ Бүлүүттэн, Үһээ Бүлүү улууһун Балаҕаннаах нэһилиэгиттэн дылы. Бастаан олоҥхону үс сааспыттан олорон киирэн барбыта. Уһуйааҥҥа уһуйааччы Василий Николаевна туһунан көҕүлээһиннэн олоҥхону үөрэтэн эрдээх эбит диэн олоҥхолоппута. Оттон Ол кэнниттэн төрдүс кылааска, бэһис кылааска Айталина Михайловна Митрофанова Сахаайтаҕа киирэн дьарыктан халаабытын ийэм Анитова Маргарита Петровнаттан кинини булан, быһаарсан, миэстэтин булан, үөрэнэн балаҕаннаан нэһилиэгиттэн Кэнтик нэһилиэгэр бараммын нэдиэлэҕэ биирдэ иккитэ баран эбэһээт бараммын үөрэнэр этим, ыллаан туойан кэлэр этим. Тан ол курдук. Ону холобура ди төрөппүт ийэҥ баҕатынан эйигин иитэр буолар. Эн кыра бэйэҥ эмиэ баҕалаах. Кыраһа дьон бэйэм баҕалаах. Бэйэм баҕалаах. Ийэм эмиэ олоҥхоһут буолуо диэн хас биирдии бу куоракка кэлэн бу өскөлөр өссө туһугар манна олоҥхо төрдүтүн оҕотобун диэн хаста даҕаны ийэм кэлсэн ийэм батыһыннарааччы таҕым барытыгар наҕааччылаах Төрөппүттэриҥ эйигин үчүгэйдик өйөөннөр поддержкаланнар аны бэйэҕин үчүгэйдик буллаан Оны туох төрүттэргэр баҕар баар олоҥхоһуттар. Төрүттэрбэр мин билэрбин олоҥхоһуттар охтар. Төрүттэргэр төрүттэргэр олоҥхоһуттар суох. Ол аата оҕо бэйэтин баҕатынан дьарыктаныан баҕаран дьарыктан олоҥхоһут буолуон сөп диигин чоҕуна. Сөп. Уонна ол оскуолаҕын кэпсээрэ олоҥхо диэн наһаа ыарахан тыллардаах. Ону буоллаҕына, холобур, киһи өйүгэр хатыырыгар наизусть үөрдэҕин дуу, эбэтэр иһин хайдах үөрдэҕин? Оттон бу бастаан оҕо оскуолатын туһунан этиэм. Бастаан мин бэһис кылаастан үс кылааска биэс сыл тухары алталаах олоҥхо оскуолата Саха сиригэр оҕото олоҥхо оскуолата баар. Сахаайта Мойтохонова тэрийбит бэйэтин наҕарааччылаах онно бараммын бүтэрбитим. Онус кылааска Онтон олоҥхону хайдах үөрэтэҕин диир буоллаххына, олоҥхону өйөсүс үөрэтэбин, өйбөр үөрэтэбин. Ис хоһоонун өйдөөтүм даҕаны. Бу 19 сыллаахха олоҥхо ыһыаҕар барарга ити именно ити олоҥхону хайдах талан ылбыккыт? Мантан ити олоҥхону Олоҥхону ханнык олоҥхону талбыккыный? Онно буллаҕына мин үйэм тухары үйэм тухары бу олоҥхо ыһыаҕар биэс олоҥхо ыһыаҕар сылдьыбытым. Олоҥхо ыһыаҕын кэрийэр аҕай этим. Саҥарбат хоһоону атын билэбин. Куруук дьааччы үөрэтэ таһыйааччы булаҕын ытыктыыр киһим бу. Аны Нам ыһыаҕар төрдүс олоҥхо ыһыаҕата түөрт сыл түөрт олоҥхо ыһыаҕын тухары хассан гран-при ылбытым оҕолорго. Онтон бу быйылгыттан былырыыҥҥаттан улахан дьоҥҥо таҕыстаҕым дьыл улахан дьоҥҥо Ол аата вообще пяти сахс класстан уже олоҥхо ыһыахтарыгар кытта киирэн сыллаах этим да киирэн сыллаах Онно инникигэр дьэ бу туохтан сыал туруорунаҕытый? Эн билигин үөрэнэ сылдьаҕын студенынан, ол гынан баран бу олоҥхоттон тэйэн хаалан үөрдэр өссө күүскэ дирбэтэн үөрдэн баран. Мин мин баҕа санаам диэн баҕа санаам ыра санаам ыра санаам диэн хас биирдии саха ыччата бэйэтин культуратыттан бэйэтин туһун-өһүн нуотун баҕарабыттан эдэргэ дылы үс хаһан тыла суох норуот суох диэн оннук курдук буолбатын баҕар оннук буолбатын баҕарабын тыл сүппэтин туһугар бэйэм хайдах кылааппын биир аатар Бу билиҥҥи бириэмэҕэ ровно 19 саастаахпын бат да. Уонна били сахалар төрүттэрбит үгэстэрин убаастыыгын, ханнык үгэстэри сиэр-суом туттаҕын. Онтон Олобор эр киһи буоларын быһыытынан олохпор туох баар сиэр-туом билэрбин билбэппин бары тутуһа сылдьабын. Уостан уоска бирэлэрин бир сиэр-туом тутуллар иһин, кыраллар үтүллэрин барыта тэһин кирэбилэ истэ сылдьабын. Оттон хаамайтан туттарбыт, хаамайар көрдөөрбүт аттаарбыт улукхан тойонэ кэттэн хатан тимир оҕонньортон хара тыа баай тойонуттан баай байаныттан эмиэ туһаттаан булчут киһи буоларын быһыытынан эмиэ сиэрэ-туома тутуһабын. Тоҕо осыанан бу этэр этэн кэбиһэн Олоҥхо диэн маннык туох буолбатах, сыанаҕа таххан били олоҥхо эрэ истээһин эрэ буолбатах. Олоҥхо диэн олох, олоҥхоҕо эн олоххунан билэн буолуоххун наада дии саныыбын. Уонна оттон олоҥхону ааҕар, толорор, үөрэтэр буоллаххына олоҕу көрүн эмиэ атын оннук буолуохтаах сиһилэн. Философияттан улахан дии саныыбын. Философияттан улахан дии саныыбын олоҥхону. Оттон маннык биэриигэ кэлэн олорбуттан астынабын, үөрэбин. Ханна эрэ бэйэм оҕо курдук оҥорон хайа көрүстүбүт алаадьылаах хайа. Бигэ үөрэбит эдэр тартыларга маннык саха тылын бэйэлэрин үгэстэрин убаастыыр, ытыктыыр оҕолор үүнэн иһэллэриттэн. Ата бу олоҥхо диэн тыл эттим дии олоххо олоххунан бэлэм Мин бу олоҥхону махталбын тиэрдиэхпин баарабын. Атлена Михайловна Матоҕоноваҕа, Василий Николаевнаҕа, төрөппүттэрбэр, ийэбэр аҕабар. Бу маннык олоҥхону кинилэр миигин олоҥхоҕо дьаадьыннар олоҥхолуу илэннэр Саха тыыннаах улааттым. Сахалыы төһө кыалларынан сахалыы истэһэлиибин, саха спордунан дьарыктанабын. Хапсаҕай дьарыктанабын, хапсаҕай саха киһи бэйэтин туһунан тутуһаммын барытын сахалыы оҥоро сатыыбын диэн саха тыыннаахпын, тыыннаах буолуохха наада диэн. Оннук буолуо диэн эдэр ыччаты эмиэ барабын. Оҕолору оҕордоххо ситтэн төһө кыалларынан сахалыы бары кыраттан саҕаланарбыт. Сахалыы хаҥара, сахалыы дорооболоһо. Атын бииргэ төрөөбүт хас кыһыгытый? Бииргэ төрөөбүт биэспит. Саамай кыраларым. Саамай кыраларым да. Ону холуур этилэр Кинилэр тэйитилэрими сахалыы. Сахалыы. Атын уруһуйдугут дуо? Сахалар буолла бары уруһуйдуттар Уруһуй киирбэт. Уруһуй киирбэттэр. Сатаанылар. Кини проектигэр буллана суббота аайы мастер-класстар буолаллар. Онно уруһуйда хатаабат дьон сип. Махтал киирэн көрүҥ. Уонна бу проекка селфи стили олоҥхо диэннэр бара турар. Онно ити оҕолору интэриэстэрин эдэр ыччаты интэриэстэрин тардаары олох баары чугаһата түһээри. Олоҥхо сүрүн геройдарынан билигин дьэ тикток наһаа ыыта буолан туруйбат оҕолор эдэр ыччаттар холобур телефонунан телефоҥҥа бэйэтин олоҥхо геройунан хаартыскаҕа түһэринэн эбэтэр кимиэхэ эрэ хаартыскаҕа түһэрэн олоҥхо геройдарыттан бу хайда эрэ состояние билиҥҥи состояние маннык курдук диэбит хаартыскаҕа түһэрэн ыытыаххытын сөп. Бу хатыы буолуоххутун дуу, туйаарыммат буолуо аан байанай буолуохтарын сөп. Ото ити олоҥхо геройдарын диэтэххэ, киирдэххэ элбэх герой бар буолла да аллараа дойдуга, үөһээ дойдуга, орто дойдуга араас-араас геройдар элбэхтэр. Аны олоҥхоттон олоҥхоҕо араас-араас буолан примерно эбиттэр. Биир олоҥхоҕо итэҕэлбит сылдьар дьаһаныыбын. Элбэх олоҥхону үөрэттим. Тэ үөрэтэн көрдүм, ааҕан көрдүм. Ис хоһооннор иһин балайда билэбин диэххэ кыратык. Ону олоҥхоҕо хас биирдиилэригэр индир аллараа, орто, үөһээ дойдулар баар буолар. Ол курдук үөһээ тоҕус айыы олорор, орто дойдуга биэ олорор, аллараа дойдуга бааллар диэн баар. Хас биирдии олоҥхоҕо барытын баар буолар диир. Онон барыта олоҥхо иһин биир ис туга сүрүн уонна сюжета диэххэ биир олус буолар. Эн олоҥхо геройдартан саамай катар импонирует бэҕэр ханныгы ордук чугастык ылынаҕын? Мин Комический да туохтар эмиэ бааллар. Олоҥхо маннык туугар мин олоҥхоҕо маннык мин боростуойна туох үгэ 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 үгэһи маннык үгэс буолар олоҥхону кэчиэктии быһыытынан олоҥхо геройдарын томуннук хас биирдии персонажтарын хаҥаларын томуннук усталларга дьаҥҥын ол Кирилл Николаевич Никифоровка бээтиэтиин хайдах ылларый хайдах туруйалларый диэн тылааммыт бу атыны хааны билээһин көҕүлээһин маннык инник ыллыыр диэн мин эмиэ хайдаҕын билэбин онто хаамай ордорон толорон абааһы буолбут Кыайан туох хаалбыт онон истибэтэхтэ болохторун сөп дьонон баһаалыста Никита хатыла. Олоҥхону да. Абааһы Бу баарын эбээспит технически неполадка буолан ситэри иһиллибэтэх быһыылаах. Онон абааһы ууллар уолун кыратык толорон биһирдилэр. Хабыр кисиилээх, хабыр тэбэригин уот кутулугун оҕолон булан хайыр таас хайаҕа олоро түстэ да хопсоҕун көртө. Абааһы уола аҕыс киһи атаҕыттан сэттэ киһи сиһиттэн үөлэн буһаран аһыы сии олорон көрөн биһиги киһибит хаана-сиинэ алдьанна, торҕо күөнүн тоҕо анньан тиийэн ый ыһыаҕа күн күлэнэ гынна. Онуоха абааһы уола сии олорор сиикэй этин, кини олорор уҥуоҕун хаҥас илиитин таһынан илбийэн кэбистэ уонна субугурдук диэн аам-дьаам сыттаах айаҕынан субугурдук диэн тойук туомнаах буола олорбут эбитэ үһү. Аржалы татайгын оҕолор Хайа сиригэ туох дойдуга үөскээбит иэһи буола кэлэҥҥин аспын күөспүн алдьаттыҥ. Балтым диэхтиигин да мин диэтэх киһини кыайдаххына хоттоххуна ылан барарыҥ буолуо күөн күлсүһэргэ күрэс былдьаһарга санаалаах буоллаххына кэр онохойон күөн күлсүһэргэ күрэс былдьаһарга хабыт силэ хабыт тэбэргэ Тонутила вызов пароход. Никита спортунан дьарыктанабын диэтин Ордук ханнык дьарыгынан дьарыктанар? Үөһээ Бүлүүттэн дьарык буоларын быһыытынан Үөһээ Бүлүү Аха иһигэр аха норуотугар хапсаҕай уйатынан биллэр. Онно хас биирдии уол оҕо оскуолаҕа оскуолаҕа киириэҕиттэн хапсаҕайынан дьарыктанар. Ол курдук мин эмиэ Үөһээ Бүлүү буоларын быһыытынан хапсаҕайынан дьарыктанаммын, хапсаҕай утумнааммын, хапсаҕайтан дьарыкка тута сылдьабын. Дьарыктанабын бараммын күн аайы. Биир ол эмиэ туспа туспа олох философия бу. Туспа быйыл олоххо буолар. Кыттаҕын? Кыттан. Кыттан. Ситиһилэр баҕарабыт. Махтал. Оны те туох диэҥ этэй? Билиҥҥи ыччаттарга туох эмит пожелание Эдэр ыччаттар, эдэр ыччат аха иһэрэ. Саха үгэһин тутуһуҥ, саха сиэрин туһунума тутуһуҥ, бэйэ культуратын куруук өрө тутаһардьын, былааххытын өрө тутуҥ. Сахалар баарбытын биллэриэххэйиҥ. Онтон ол Сахалар саха буолуллар. Саха буолар аан бастакы киһи кылыттан, ийэтиттэн, аҕатыттан төрөөн баран оҕо дьиэ кэргэнигэр сахалыы кэлдьитэр буоллахтарына, сахалыы саҥарар буоллахтарына, мин Китай курдук ыччаттар биһиэхэ элбээн. Уонна туох эмит ыйытыылар бааллар да истэр дьоннорго микрофоҥҥутун холбоон ыйытыаххытын сөп. Тоҕо эрэ интэриэһиргээбит буоллаххытына. Можете на русском спросить. Да. Можно и на русском. Можете на русском спросить. Дьэ, олоҥхоҕо барда ис тупар дии. Аллараа дойду, дойду уонна Орто. орто дойду диэн да ону булана ал туохтар булана ол туох курдуктар буллар Дагыстар да туох диэт курдук да. Я сидит. Ону аллараа барбыт аллараа диэн эбэһээт кулаҕан диэн буолбатах да. Кулаҕан абааһы абааһы тыына хара тыын. Хара тыын. Онно Харана эбэтэр сырдык. онно уоран тэтимин олоҥхобор хабыс киисэлээх ааҕар олоҥхобор оннук диэн ис хоһоонноох кыыс төрөөтүн кытары абааһы дойдулара төрүүрүн истэннэр кэлэннэр кыыһы төрөөбүт кытары илдьэ бараҕаланнар буолан. Саҥа төрөөбүт кыыһы Уон сааһыгар дылы хаппахчыга хаайыһытаннар, уон сааһыгар дылы иитэллэр аһаталлар, уонна уон сааһыгар абааһы уолугар кэргэн биэриэхтээхтэр. Ылыахтаахтар, Оннук сыаллаахтар. оннук сыаллаахтар, бииргэ төрөөбүт убайа, ол киһилээх кэлэн сиһиҥэ этэ ситтэҕинэ холоҥо токойдоҕуна кэлэн быыһаар диэн ыҥырар. Мин олоххом оттон туга ис хоһооно барыта онно барар диэн. Ол тоҕо ити абааһылар именно киһи киһи ну дьон аймаҕын буолуулара буолуо диэн. Булаатыллары. Олоҥхо барыта инник. Олоҥхо барыта Биир хара охсунута диэн этэллэр. Стан туран биир аллара дойдуттан бээлэрэ хайааннар бээлэрэ ааттанан ааттананнар кэлиннэр. Кинилэр олата дьоннору боккайын олорботтор эбиттэр. Энергия энергия ылаллар, туох эрэ туох эрэ туох эрэ туһанар буоллахтар. Тугу эрэ туһаналлар Онон мин олоҥхобор маннык ааҕар олоҥхобор туох диэн кэллэхтэрин аайы маннык уон сааһын туолара чугаһаата аста-үстэ бэлэмнээн туохта ый устата уруу ыһарга алта үөрдэ биһи аллара да бүттэн элбэх буолан аһыыр ахыахпыт диэн этэллэр. То есть он хас день туох эрэ рубеж Бу да сахалар оҕолоро тоҕус саастарыгар киирэн аппаттар туһаннара. Тоҕус саас кэнниттэн, кыыс уон сааһын кэнниттэн уже дуһаллара. Мин бэйэм аны туох да диэн аабаҕа эдэр кыаҕым. Уонна орто дойдуга, конечно, бухатырдар, көмүскүүр, эрэнэр дьоннор баар буоллуннар диэн сылдьар оннук туохтаах буолар күүстээх уохтаах буоланнар үүннэ быһыахтара бырахтара диэннэр онно ити олохтоон ити курдук Уонна эбэһээт кыыһыр эрэ маннык уоран олордор дьыбыт да кыыһыр кыыһыр Кэргэн Кэргэн аймахтаһаарылар аймахтаһаарылар бэйэлэрин анныгар баттаарылар сиэлилэр сэнээтилэр Ону кыайан биһин орто дойду бухатыырдара кыайан быһаабатахтарына үөһээ дойдуттан кэлэн Вопростар бааллар да баһаалыста ыйытыҥ эрэ. Иһиллэр да барыта үчүгэйдик иһиллэр. Барыта үчүгэйдик иһиллэр да. Народ ырыатыгар оһуохайга карталик. Антон Олоҥхоҕо холобура тип геройдары барыларын туттугун да ыллаан туойан кэпсиигин. Дэн үксүн эмиэ ыллаан туойан көрдөрө сылдьыбын. Кыргыттара даҕаны Кыргыттара даҕаны. Биир эмит оннук ырыа бар. Билигин сөп да холобур. Туох диэ, кыһыл оҕордоҕуттан кыһалҕа түспүт кылаан куо уонна туга туох диэххэ ол төрөөтүн кытары илдьэ баран аҕалар дуо абаалар онно ол ытаабыт ытаабыт Өлүм сирин дьонноро Элэхам барасаттан быдан дьылларга быраһайлар Убайдатар убайым, хабыр кирсилээх хабытта бэргэн, бутуҥ этэ бустаҕына, сиинэтэ ситтэҕинэ, балыстаах этим диэҥҥин, барбыт сирбин батыһан була Ай диэтэҕэ үһү. Ити курдук оччоҕуна ити уус-уран уус-уран тылынан үчүгэй саха норуотун философиятын уже быстах кэмҥэ кэпсээтиҥ дии. Ну, значит, кэпсээтиҥ, ага. Потом как бы Потом фрагменнары Барыбытыгар туох бары күнү баҕарабыт уонна олоҥхону истиҥ, көрүҥ. Пятница биһи көрсүһүүлэрбит салҕана туруохтара. Инстаграм баһаалыста киирэҥҥит интириэһиргээҥ, сэргээҥ уонна селфи олоҥхо диэҥҥэ кыттыһардар. Барыгытыгар махтал. Көрсөххө. Этэҥҥэ. Чэ, хаска